W naszych podróżach pokazujemy duże miasta i te małe, często nieznane. Czy na przykład słyszeliście kiedyś o Byczynie i wiecie, gdzie jest położona? Jeśli nie, to najwyższy czas to zmienić i poznać to niezwykle urokliwe miasteczko. Jesteście gotowi? No to ruszamy! Byczyna liczy niecałe 4000 mieszkańców i jest położona w północno-wschodniej części województwa opolskiego. Nazwa kojarzy się z bykami i słusznie, bo oznacza miejsce hodowli i wypasu byków. Według popularnej legendy wzięła się ona od jednego wyjątkowego byka, który grzebiąc racicą w ziemi na pobliskim Wzgórzu Krzyżowym natrafił na naczynie wypełnione złotymi monetami. Wędrowcy prowadzący go w stadzie z innymi bykami uznali to za dobry znak i w pobliżu postanowili założyć osadę. Jak było naprawdę? Trudno powiedzieć, ale w XI wieku według kronikarza Jana Długosza była tu tymczasowa siedziba biskupów wrocławskich. Było to w czasach, gdy Śląsk trafił pod panowanie czeskie. 2 stulecia później, przed 1268 rokiem, Byczyna zyskała prawa miejskie. Zapewne w tym czasie zaczęły powstawać mury miejskie. Zachowały się niemal w całości i to one są największą atrakcją miasta. Zostały one wzniesione z głazów na planie owalu i mają długość 912 metrów. W XIV wieku zostały podwyższone partią ceglaną. Ich ostateczna wysokość dochodziła do 6–7 metrów. Obecnie są niższe, ponieważ nie zachowała się korona murów. Do środka miasta prowadziły 2 bramy położone wzdłuż przebiegającego przez Byczynę szlaku handlowego. Szlak ten prowadził z Krakowa do Wrocławia, a więc po dużym łuku, gdyż drogę na wprost uniemożliwiała przesieka śląska, pas gęstych borów oddzielających ziemię Dolnego i Górnego Śląska. Od wschodniej strony miasta wznosi się wieża bramna zwana Polską, ponieważ to tędy wiodła droga w kierunku Polski. Obecne zwieńczenie wieży w formie dachu namiotowego to wynik przebudowy z lat 30. XX wieku. Druga z wież bramnych, zachodnia, zwana jest niemiecką i to przez nią wiodła droga w kierunku Niemiec. Początkowo brama znajdowała się obok wieży. Obecne przebicie pochodzi z końca XIX wieku. Mury otaczała sucha fosa. Jedynie od strony północnej miasto chroniły moczary. Tereny dawnych moczar w połowie XIX wieku zostały przekształcone w urokliwy park miejski. Średniowieczne mury niestety nie zdały egzaminu w 1431 roku, kiedy miasto zostało zdobyte i zniszczone przez husytów. Był to jeden z powodów do budowania do murów w XVI wieku baszty południowej, zwanej Piaskową. Dostosowana była ona już do walki z użyciem broni palnej i posiadała liczne otwory strzelnicze. Remontowane obecnie mury były świadkiem częstej zmiany właścicieli Byczyny. Do końca XIII wieku Byczyna należała do księstwa wrocławskiego, następnie jako zastaw przechodziła z rąk do rąk, między innymi była we władaniu Kazimierza Wielkiego. W XIV wieku przeszła pod panowanie księcia brzeskiego Ludwika I. To na jego dworze działał pochodzący z Byczyny kanonik Piotr, autor Kroniki Książąt Polskich. Kolejne stulecia to na przemian panowanie książąt opolskich i brzeskich.
Po śmierci ostatniego z Piastów brzeskich w XVII wieku miasto przeszło w ręce Habsburgów, a w kolejnym stuleciu podczas wojen śląskich zostało zajęte przez Prusy. Ciągłym zmianom właścicieli Byczyny towarzyszyły liczne wojny i przemarsze wojsk. 24 stycznia 1588 roku pod miastem doszło do jednej z ważniejszych bitew w polskiej historii. 6-tysięczna armia pretendenta do tronu, arcyksięcia Maksymiliana Habsburga, cofająca się na Śląsk po nieudanej próbie zajęcia Krakowa, została rozbita pod Byczyną przez wojska hetmana Jana Zamoyskiego. W krótkiej, trwającej niecałe 2 godziny bitwie poległo ponad 3000 żołnierzy. Pokonany arcyksiążę Maksymilian schronił się za murami miasta. Otoczony przez wojska hetmana Zamoyskiego, dzień później poddał się. Miało to nastąpić przed bramą polską. Dzięki temu zwycięstwu na polskim tronie zasiadł Zygmunt Waza. Jan Matejko uwiecznił tę słynną bitwę na obrazie, który niestety przepadł podczas wojny. Choć ta bitwa i zajmowanie miasta przez obce wojska prowadziły do licznych strat i zniszczeń, to równie katastrofalne były epidemie i liczne pożary, które nawiedzały Byczynę. Za każdym jednak razem miasto odradzało się, rzemieślnicy odbudowywali swoje warsztaty, powracali kupcy. Najgorszy pożar miał miejsce w lipcu 1757 roku, kiedy spłonęło niemal całe posiadające przeważnie drewnianą zabudowę miasto. Ocalał jedynie kościół. W wyniku tej katastrofy specjalna komisja królewska zarządziła odbudowę miasta z murowaną zabudową. O tym, jak wtedy wyglądała Byczyna, możemy się przekonać z rekonstrukcji wykonanych przez pana Zbigniewa Woźniakowskiego. Pan Zbigniew razem ze swoim bratem Donatem to prawdziwi pasjonaci Byczyny. Razem oprowadzają chętnych po swoim mieście i prowadzą ekspozeum, prywatne muzeum, gdzie gromadzą pamiątki związane z Byczyną. Wędrując wraz z nimi można odkryć uroki niewielkiej w końcu starej Byczyny. Jest tu przede wszystkim zachowana z niewielkimi zmianami wytyczona w średniowieczu siatka ulic z centralnym prostokątnym rynkiem. Wokół rynku stoi wiele urokliwych kamieniczek, które powstały po wspomnianym pożarze i większość z nich pochodzi z XIX i początku XX wieku. Jest wśród nich m.in. liczący ponad 100 lat hotel pod Złotym Orłem. Kilka lat temu o hotelu było głośno, bo miała nabyć go Doda. Jak się potem okazało, nabył go jej menadżer. Jedną z najbardziej okazałych budowli miasta jest stojący pośrodku rynku ratusz. Pierwszy ratusz powstał prawdopodobnie na przełomie XV i XVI wieku, a obecny został wzniesiony w stylu barokowym w latach 60. XVIII wieku na miejscu poprzednich, niszczonych przez pożary. W tym samym czasie powstały też przylegające do ratusza domy kupieckie. Obecny kształt siedziba władz miejskich przyjęła pod koniec XIX wieku, kiedy dodano elementy w stylu klasycystycznym. Zagrożeniem dla ratusza były nie tylko pożary, ale i wojny. Pod koniec II wojny światowej w styczniu 1945 roku, podczas zajmowania Byczyny przez Armię Czerwoną, zniszczony został także ratusz. Jego ruiny stały w samym sercu miasta aż do połowy lat 60., kiedy został odbudowany. Do użytku został oddany w 380. rocznicę zwycięskiej bitwy stoczonej pod miastem. We wnętrzu ratusza, w sali obrad, znajduje się kopia słynnego obrazu Matejki. Znajduje się tu również izba tradycji. Wieża ratuszowa jest udostępniana zwiedzającym. Z jej szczytu rozpościera się piękny widok na urokliwe miasteczko. Warto się przejść także bocznymi uliczkami w poszukiwaniu dawnej zabudowy i poddać się atmosferze małego, spokojnego miasteczka.
Można to szczególnie poczuć na ulicach Długiej, Krótkiej, Floriańskiej i Okrężnej. Warto czasem zwrócić uwagę na takie detale jak dawne pompy. Do dawnej zabudowy Byczyny należą też spichlerze. Jednym z najciekawszych jest ten XIX-wieczny, zbudowany w stylu neogotyckim. Obecnie znajduje się w nim karczma. Wędrując po Byczynie, nie da się pominąć najstarszej budowli w obrębie murów miasta. To gotycki kościół świętego Mikołaja z XIV wieku. Pomimo późniejszych przebudów, w tym w XIX wieku w stylu neogotyckim, świątynia zachowała swój średniowieczny charakter. Od czasów reformacji, z krótką przerwą, kościół należy do ewangelików. W kryptach kościoła spoczywa niezwykła postać. To książę Maksymilian Emanuel Wirtemberski, bliski przyjaciel króla Szwecji Karola XII. Zwolniony z rosyjskiej niewoli po przegranej bitwie pod Połtawą, zmarł w drodze do domu. 20-letni książę, będąc ewangelikiem, został pochowany w najbliższym kościele tego wyznania, w Byczynie. Ewangeliccy parafianie tego kościoła przyczynili się do powstania w połowie XVI wieku znanej na Śląsku szkoły miejskiej, gdzie prowadzono wykłady w języku polskim. Do XVIII wieku wokół kościoła znajdował się cmentarz. Groby z tego cmentarza nie zachowały się, więc nie znamy miejsca spoczynku jednej z najwybitniejszych europejskich uczonych XVII wieku, Marii Kunic. Jej postać przedstawiliśmy w naszym filmie o jej rodzinnym mieście, Świdnicy. W czasie kontrreformacji Maria wraz z mężem, będąc ewangelikami, przenieśli się do Byczyny. To właśnie w Byczynie uczona przeprowadziła znaczną część badań zawartych w jej dziele Urania Propitia. Czy Maria Kunic obserwowała niebo ze swojego domu, którego położenie nie jest znane, czy też z wieży piaskowej? Tego nie wiadomo. Niestety jej archiwum i jej prace spłonęły podczas pożaru rodzinnego domu. Pomimo ultimatum przejścia na luteranizm, jakie postawił mieszkańcom miasta rządzący wówczas Byczyną książę brzeski Fryderyk II, w mieście mieszkali również katolicy. To dla nich powstał w połowie XVIII wieku kościół, najpierw drewniany o konstrukcji szkieletowej, a następnie murowany, barokowy pod wezwaniem Świętej Trójcy. To druga, najważniejsza świątynia w obrębie dawnych murów miejskich. Niestety, spacerując po urokliwym starym centrum Byczyny, rzuca się w oczy brak wielu budynków. To wynik działań wojennych w styczniu 1945 roku. Kiedy miasto zajmowała Armia Czerwona, zniszczeniu uległ nie tylko ratusz, ale i wiele domów. Wiele spośród nich nie zostało odbudowanych. Aby zobaczyć, jak bardzo różni się współczesna Byczyna od tej przedwojennej, zapraszamy na tradycyjną podróż w czasie i przestrzeni z dawnymi widokami miasta. W latach 30. XX wieku w mieście działał zakład fotograficzny Atelier Kruszyński, którego właściciel wydawał także pocztówki z widokami Byczyny oraz okolicznych miejscowości. Na kolejną podróż w czasie zapraszamy sprzed budynku ratusza.
Nasza wizyta w Byczynie powoli dobiega końca. Wbrew obiegowej opinii warto tu spędzić więcej niż 2 godziny, a przed opuszczeniem tego niezwykle urokliwego miasta spocząć w cieniu starego drzewa koło ratusza. Jeżeli interesują Cię podróże z historią w tle, to zasubskrybuj nasz kanał. Możesz również włączyć dzwonek, wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia o tym, że na kanale pojawił się kolejny odcinek Podróży po Polsce. Do zobaczenia!